Mba'eichaitéko ikatu haguépe che ñeme'ẽjevy ñandejekuéra ko árape, ñañamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére mbykymínteramo jepe. Ko árape otoka ñandéve ñakonsiderami ko Génesis capítulo 32 versículo 22 al 26, la Jacob oñorairõramo guare la Tupã ndive voi. Mba'éicha upéva la ojehu raka'e? Peñatendemína mba'épa he'i ñandéve la historia. Upe pyharépe voi ogueraha mokõive hembirekópe, péa Lea ha Raquélpe, ha mokõive ikuña ha umi once ita'ýra, ha ombohasa chupekuéra ysyry Jaboc mboypýri. Pe ysyry Jaboc hína péa la rrío Jaboc, ombohasa chupekuéra upéva upe rrío. Ogueraha avei opa mba'e oguerekóva, ha opyta ha'eño tapykuépe. Upérõ ou peteĩ oñorãirõva hendive ko'ẽmba peve, ha ohechávo ndaipu'akaiha Jacob rehe oinupã humbýpe ha omokarẽ ichupe. Upéi he'i chupe, Epoi chehegui, ko'ẽmbáma niko. Jacob he'i chupe, Ndapoimo'ãi ndehegui ndacherovasáiramo. Kóa ndaha'éi peteĩ yvypóra normálndi la Jacob ojotopa upe pyharépe. Jacob ojepy'apy añetete oñeangustia ha'e pórke ha'e oikuaa porã la upe pyharépe la ndohupytýiramo la vendisión de Dios, ohoreitaha oike la Canaánpe pórke upéva upe sónape oĩ la iñermáno Esaú. Ha Esaú oatakáramo chupe ikatu ojuka chupe ha upépe opareietéta chugui la tódo los suéño ha'e oguereko va'ekue. Así ke Jacob ojepy'apy añetete ha oñemongeta upépe pe kuimba'e oúva ovisita chupéndi. Ha ko'ág̃a he'i, Epoi chehegui aháma arã che, he'i chupe la Tupã. Ha ha'e he'i chupe, Ndapoimo'ãi ndehegui la ndacherovasáiramo. Upémaramo ha'e he'i, Ohumbynupã chupe, ha upépe ae Jacob ojedebilita ha upépe he'i chupe, Ndéiko mba'e la nde idea? Ha he'i chupe, Che la nde jehovasa ndahupytýiramo, ndapoimo'ãi ndehegui. Así ke finalmente Ñandejára ohovasa la Jacóbpe ha upéi okontinua ha'e en paz hína kuri la iviáhe. Péva ñañomongetamiéta avei ko'ẽramo. Así ke ko árape, Aipota ñande la ñañandúramo jajerure la añetetegua la Ñandejára voluntápe oĩva, upéva ñande ñainsisti va'erã pórke Ñandejára katuete ohupytykáta ñandéve. Jajapókena pe Jacob ojapo haguéicha, japersisti la ñane orasiónpe ikatu hag̃uáicha jahupyty la Ñandejára jehovasa. Ha'éta ne moirũ ko árape ha terehasa porãite che angirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.